Lendu'kankan lan mai Sangga ko'dan wai matangki. Saporini yang salah dalam apa? Ya. Yo, saporini yang kayang. Daipi makabangi jona lu. Woi, daipi makabangi to jona lu. Lantainya kan sampai kinde. Iyo, pele, pele. Tama lu pele to. Yo, lana papa mite, lana papa. Yo. Ya to, napa saporini te. Ya, melo, ya. Makan dua dolar di pertama. Cari pulangan. Iyo. Iyo, lebih turun pamana, nanti masalah mai. Yo, cara lagi dong pamana. Iyo, lebih turun pamana, nah, pela, pela, pela. Iyo, pela, pela, pela. Pela, pela lagi dong. Iyo, pela, pela. Pela, pela lagi. Yo. Tahu ikut juga, ada masuk. Yo. Pela, pela lagi dong. Yo, pela, pela. Ayo. Pela. Wah, pela. Yo, dati yang kedua dulu. Yo, kami itu sono. Oh, yo. Yo. Yo, pela. Yo. Pela. Iya, na nyoba, na mangke, la rapu ke apa, pancai. Mangke ke bai. Napa rapi ke mana? Orang tengah. Yo, angkat dia, angkat ni. Angkat dia, angkat. Angkat dia, angkat. Angkat tangan. Yo, salah. Yo, angkat. Yo, angkat tangan. Pasani. Ai, double to, sakit to, menjemuran. Sisi nomor siapa ya, tahu? Pertama, mai. Tajar kita mapasar lah, na rinti maniknya. Bere-bere na melo-melo di syuting. Ngana jo. Jangan ditama. Na den buda-buda jo dako' bulu. Lampi minjo tanana jo ini. Na todok ini. Karena mangka dipori te, na lesu te ran. Talepo-lepo mi dolo. Tamane ma'ibadah sattu. Tama ibadah mo dolo. Dao patamanan lepongi. Selako to kaburu. Alem ko itu, majelis gereja. Apa itu? Masing-masing ko mana? Tontong bangkanni mekatabe' lako kita sola nasang, lako keluarga, ke bisai tapunnui tu alang dolo tamane ma'dokko lalu lantang ta ke tae' mitananai dolo alang. Salah, dia lebat nih ya. Lako torro kipatomatuanna, dipoambe'na, dipoindo'na. Tabe' lako torroan to parengnge', tabe' lako majelis gereja, ba'tu Ibu Pendeta, sia tabe' lako kita mintu' sola nasang, tu unnala pa'katanan lan te acara pa'kaburusan, inde tomatuanta, ba'tu nene'ta, ba'tu siulu'mi kamu tomatuangki, kumua lan te acara pa'kaburusan, pira-pira kayunna te acara tasusun sola nasang la taolai, iamotu pembukaan, ma'penduanna pa'kaburusan situang penghiburan, tu la napimpin tomatuanta lan mai kombongan, inde Jemaat Kadinge, ma'pentallunna, sangbuku duang buku kada dio mai torro tomatuanta lan kaparentan, ma'penna'pa'na, sangbuku duang buku kada mamali'na panitia, ma'pellimanna, kada mamali'na istirahat, ma'pempitunna. Iamo dokumentasi, padako patuanna mane diatur, kumainda dolo dan seterusnya. Acara ma'pengkarua, iamotu penutup. Ba'tu dikua ko diangka'mo te tomatuanta lako to kaburu. Jadi, untuk memburu waktu, mari kita masuk pada poin yang kedua, yaitu ibadah yang akan dipimpin oleh Ibu Pendeta. Katuanta, pamennolo lako Puang, Biarlah Allah menguatkan kehidupan kita. Attu karappakan mennolo langngan ambe'ku, mangandona' lako Puang nama'tang tu penaangku, tangka'i sola nasang nalian kombongan 454. Mellong attu karappakan mennolo langngan ambe'ku. Mellong attu karappakan mennolo langngan ambe'ku, mangandona' lako Puang nama'tang tu penaangku. Lan te tondoran kamenomban pa'kaburusan lako tomatuanta almarhumah Yuliana Tuka atau Nek Septi, umpotete Puang Matua, tu mangka umpadadi langi' sola lino, narampoimokomi kamaturu-turuan sia kamarampasan dio mai Puang Matua Ambe'ta, sia Puangta Yesu Kristus Juru Salama'ta, lan pa'anta'na Puang Penaa Masallo'. Amin. Perangi tu kadanna Puang Matua lan mai Efesus pasal 4 ayat 3 sampai 6. Ammi pengkulei ungkaritutui kasinan tete dio penaa ussiulangi kamarampasan. Misa'ri batang kale sia misa'ri penaa. Susi tommi mangka ditambai misa' duka ri kaparannuan napabu'tu kaditambaiammi. Misa' Puang, misa' kapatonganan, misa' pa'dioran, misa' Kapenomban tu napoambe' sola nasang, ia untollongi nasangi sia umpatete sola nasangi sia nanii nasangi lan. Amin. Ku mentama arrang maseromi kupellambi'komi. Tangka'i sola nasang PKJ 46 lan pittukna te maparri'ku. Lan pittukna te maparri'ku, aku sae, o Puangku, mentama arrang maseromi kupellambi'komi. Diben attu lako paduan suara keluarga, angka' batinna lako olona Puang Matua. Kami memuliakan nama-Mu, ya Tuhan, mengagungkan kekuasaan-Mu dalam hidup yang Tuhan berikan bagi kami sampai pada hari ini. Dalam perkara-perkara hidup kami, kami mengamini bahwa yang terjadi pada kami seturut dengan kehendak Allah. Suka duka, untung malang, Tuhan berikan bagi kami, supaya Tuhan, dalam iman kepercayaan kami, perkara ini juga mendatangkan sukacita bagi kami. Kehidupan kekal dunia ini, menghadapi setiap kesempatan kehidupan, kami ikut. Kami rindu, ya Allah, kami pun mendapatkan masa depan yang pasti, sama seperti orang tua kekasih kami. Dan kami percaya, ya Allah, Engkau memberikan kesempatan bagi kami untuk semakin menguatkan iman kami. Dan ketika Tuhan pun memanggil kami, kami pun mampu bersorak-sorai. Izinkan, ya Allah, kehendak Allah, firman Tuhan. Dan izinkan pula ya Tuhan, hidup kami melakukan dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Kada pa'kadanna Puang Yesu. Kadanna Puang, da' mipamarossoi tu penaammi, patonganni tu Puang Matua sia patongan dukana'. Lan banuanna Ambe'ku buda inan dinii torro. Iake tae' nasusito, manassa mangkamo kupokada lako kalemi. Belanna la laona' umpasakkarangkomi inan. Sia iangku lao angku mangka umpasakkarangkomi inan, la sulena' untammuikomi. Dikua anna iatu kuninna ia duka minii. Sia iatu kuninna male mitandai tu lalan lako. Nakuami Tomas lako, O Puang, tae' kitandai tu la mininna male, na umbamo la kikua untandai tu lalan lako? Nakuami Yesu lako, Akumo te tu lalan sia kamanapparan sia katuoan. Moi misa' tau tae' narampo lako Ambe' sangadi ke tete diopi Aku. Iake mitandaimo', manassa mitandai tu Ambe'ku. Na randuk te totemo te, mitandaimo' sia mikitamo'. Nakuami Filipus lako, O Puang, pakitangkan tu Ambe', podo ke ia duka to. Nakuami Yesu ungkuanni, E Filipus, samamo masainna kunii ussisolangkomi, na tae' bangsia mitandaina'. Minda-minda tu ungkitamo', ungkitamo Ambe'. Ma'apai ammu kuai pakitangkan tu Ambe'? Tae'raka mupatonganni kumua Aku te lan Ambe' sia iatu Ambe' lan Kaleku? Mintu'na te kada Kupokadangkomi, tae' Kuma'ina kalena umpokadai, sangadinna iatu Ambe' tu lan Kaleku, iamo umpogau'i tu penggauranna. Patonganna', kumua Aku te lan Ambe', sia iatu Ambe' lan Kaleku. Iake tae' mipatonganna', patonganna' tu belanna mintu' penggauran iato. Tonganna tongan Kukua mati', minda-minda tu umpatonganna', la napogau' tu mintu' penggauran Kupogau', sia napogau' tu penggauran ondong kapuanna na iate. Belanna Aku te la laona' lako Ambe'ku. Sia apa-apa tu mipalaku tete dio sangangKu, iamo la Kupogaurangkomi, kumua anna dipakala'bi' tu Ambe' diona Anak. Iake umpalakukomi apa lako Kaleku, na tete dio sangangKu la Kupaden. Sia lalongko, belanna iko la umposara'i te bangsa iate, la umpomana' tu tondok tu Kupalayoan sumpa lako nene' to dolona la ungkamasei. Samarila batta' tonganko sia lalongko, ammu turu' tongan-tonganni tu mintu' sukaran aluk iate, tu napassan Musa taungKu lako kalemu. Da' musepang dio mai lako kairi ba'tu kanan, ammu maupa' umba-umba muola. Amin, kadanna Puang. Saudara-saudara yang terkasih, iatu katuoanta ibarat uang punya dua sisi yang berlawanan. Iake tae' sangbalinna tu ditiroko sangbalinna. Hidup kita itu ibarat sisi kanan dan kiri, tae' na disa'bu' kanan ke tae' na kirinna, tae' na disa'bu' tuo ke tae' tu mate. Tidak disebut lahir ketika tidak akan menghadapi kematian. Tidak disebut pergi ketika dia tidak pulang atau tidak diharapkan pulang. Tidak disebut naik ketika tidak ada jalan untuk turun. Dan tidak akan disebut tangis ketika tae' tatandai tu disanga umba susi tu meta. Hidup kita adalah ibarat iatu saing bassi, iatu apa den nasang balinna. Yosua menghadapi kehidupan yang terbalik 180 derajat dengan kehidupan biasanya. Tiba-tiba dia dipilih menjadi pengganti Musa. Tiba-tiba dia harus menghadapi sebuah tanggung jawab besar, yaitu mengantar bangsa Israel masuk ke dalam tanah Kanaan. Tiba-tiba hal atau perkara besar diberikan kepadanya. Yosua menghadapi sebuah tanggung jawab dari Allah, tae' natandai tu apa la napogau'. Khawatirmi, pussakmo tangnga'na, mbai kenna kita, mbai la mekutana duka te Yosua lako Puang, Puang, tae'raka tu mabusa-busamo ulunna ia bang mipilei to? Tae'raka tu matoto'-toto'na? Atau izinkan saja Musa untuk meneruskan. Dako'pi kupelada'i lan perjalanan, apa tu napangadaran Musa, lalu saya meneruskan, Tuhan. Mungkin tawar-menawar ada di dalam hati Yosua ketika perintah untuk menggantikan Musa itu diberikan kepadanya. Tapi napokada Puang Matua, la batta'ko sia lalongko, belanna ikomo la patarru'i tu passanan kuben lako Musa. Teguhkanlah dan kuatkan hatimu. Tania teguhkanlah langkahmu, teguhkanlah penaammu, tapi ia itu penaanna tu nasua Puang Matua pamatoto'i. Mengapa hati? Karena dari dalam hati pemikiran kita boleh terpengaruh. Karena dari dalam hati mulut kita bisa terpengaruh. Karena dari dalam hati tempat di mana kita bisa berbicara dengan Allah. Kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu. Buda tu tantangan la menghadapi Yosua, pa la ma'patonganko. Jika engkau tetap ada pada jalanmu, tidak menyimpang ke kanan dan ke kiri, percayalah, Aku memberkati kehidupanmu, perjalananmu sampai ke Kanaan. Iatonna napokada Puang Matua susito, tae'mo natawa-tawai Yosua. Walaupun dia tahu mangurana' te, walaupun dipasibanding-banding Musa tu kalena, iatu Musa, we, maseliumo nasibawa to bangsa Israel. Iatu kadake melona bangsa Israel natandai Musa, na iatu Yosua, Yosua sua'ri, bittik mangura, umbai susi pa'kaleangku le. Tidak tahu apa-apa. Dia diragukan oleh manusia sehingga hatinya menjadi kecil. Tapi Allah mau menguatkan Yosua. Teguhkanlah hatimu, karena perjalananmu masih panjang. Perjalanan bersama bangsa Israel bukan hanya untuk Yosua, tapi untuk sebuah perjanjian besar yang dijanjikan oleh Allah. Bukan hanya untuk bangsa Israel, tapi untuk sebuah nubuatan bahwa ketika bangsa Israel berhasil memasuki tanah, kalau Yosua dengan tawar-menawar, dengan ragu, bergumul mau meneruskan perjalanan bangsa Israel, mau meneruskan tanggung jawab yang diberikan oleh Allah. Mungkin rumpun keluarga pun saat ini sementara bergumul. Umbara la susi tapatarru'i te minda dilotongan siaki raka, atau iatu aku disa'bu' kaka la naperangina raka adingku, la naperangina raka siulu'ku, atau sebagai saudara bersaudara, sebagai anak cucu, apakah kita akan tetap hidup sama seperti ketika orang tua kita berada di tengah-tengah kita? Nek Septi menjadi mengadu, "Oh Indo', iatu kita anu susi te, susi te, nampa kalolo to mintu' apa?" Lalu bagaimana, atau mungkin kekhawatiran yang dialami oleh Yosua, ada hidup yang Tuhan berikan bagi kita, biarlah kehidupan kita menjadi persembahan yang benar-benar berbau harum di hadapan. Oh Puang, dami ukung nakasengkeammi. Ammi katuru-turuina, oh Puang, melaniku. Oh Puang, Kami ulukna kasengkeanMi. O Puang, belanna longsena bang matanamo, o Puang, lan a'gan paruniningku wai matangku. O Puang, umpotilanna tang marangangku. Tang tibida tu matangku, buntu tumangna dosaku. Nenekku, hari ini kami, cucu dan cicitmu, datang ke rumahmu, tapi kami tak jumpai sosokmu yang menyambut kami dengan senyummu, kehangatanmu, salammu, dan sirimu. Nek, sewaktu pertama kali Lisa dengan Nenek sakit, Lisa, Megil, dan Deva datang ke Makassar. Karena kita dengar Nenek mau dirawat di rumah sakit di Makassar. Tapi Tuhan berkehendak lain, Nenek tetap harus dirawat di Rumah Sakit Toraja. Meskipun demikian, Lisa bersyukur masih bisa dengar suara Nenek. Kita bicara dan kita berdoa bersama-sama di telepon sebelum Nenek masuk ke meja operasi. Nek, Nenek mengajar kami arti perjuangan hidup. Nenek mengajar kami arti kedisiplinan. Nenek mengajar kami bertahan dalam menghadapi masalah apa pun. Nenek juga mengajar kami arti kesabaran. Nenek mengajar kami arti diam untuk mengalah. Dan Nenek mengajar kami harus bekerja keras. Terima kasih, Nenekku tersayang. Kau telah memberikan kepada kami seorang bapak yang terbaik buat kami. Kami bangga punya nenek seperti Nek Septi atau Nek Lisa. Dan kami bangga menjadi anak dan cucu dari bapak kami, Salvinus Rapapali. Nek, perjuanganmu untuk menjadi seorang ibu dan nenek yang terbaik dan melayani kami, mengasihi kami, dan menjadi berkat di sekitar Nenek akan kami teruskan selama Tuhan masih memberikan kami kesempatan hidup. Nenek, selamat jalan. Kurre, kurre, kurre sumanga' buda, Nenekku. Lisa, Megil, Caca, Deva, Rinus, Rani, Obaja, Gabriel, dan Noel beserta cucu-cucu yang lain. Kami mau katakan kami sayang sama Nenek. Maafkan kami ya, Nek. Tuhan Yesus pasti akan memberikan terbaik, tempat yang terbaik di surga buat Nenek tersayang. Amin. Adalah kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Andri, hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini sudah jadi berkat. Terima kasih. Sangkakala menggegap dan zaman berhenti, fajar baru yang abadi mereka. Bila nanti dibacakan nama orang tertebus, pada saat itu aku pun serta. Bila nama dibacakan, bila nama dibacakan, bila nama dibacakan, pada saat itu aku pun serta. Bila orang yang telah meninggal dalam Tuhannya dibangkitkan pada pagi mulia dan berkumpul dalam rumah yang lestari dan megah, pada saat itu aku pun serta. Bila nama dibacakan, bila nama dibacakan, bila nama dibacakan, pada saat itu aku pun serta. Dari pagi hingga malam mari kita bekerja, mewartakan kasih Tuhan yang mesra. Bila dunia berakhir dan tugasku selesai, nun di rumah Tuhan aku pun serta. Bila nama dibacakan, bila nama dibacakan, bila nama dibacakan, pada saat itu aku pun serta. Bila nama dibacakan, bila nama dibacakan, bila nama dibacakan, pada saat itu aku pun serta. Engkau boleh melihat semuanya itu, dan itu boleh menjadi persembahan untuk kemuliaan nama Tuhan. Bersama-sama dengan rumpun keluarga kami bersyukur, Tuhan. Pada di Puang susi naloso lan limammi, parui tampakku lan kuasammi, tontong kutaya miremme'na. tangngaku, mipemarangai paressana, sae menomba dio olomi. Lan banuanna ambe'ku buda inan dinii torro. Iake tae' nasusito, manassamo mangkamo kupokadan lako kalemi, belanna la laona' umpassakkarangkomi inan. Sia iatu angku lao mangka umpassakkarangkomi inan, la sulena' untammuikomi, dikua anna iatu inan kuniinna ia duka la minii. Tarimai pa'passakkena Puang. Na Puangmora umpassakkekomi sia ungkatirinaikomi. Na Puangmora umparrangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puangmora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin, amin, amin. Lia, Hatiku Rindu ke Sana. Kita angkat pujian ini sebagai pujian kita, pengharapan kita bahwa kita pun pada waktu Tuhan akan menuju Yerusalem baru. Oh Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Oh Yerusalem, kota mulia, kekasih kita almarhumah Yuliana Tuka atau Nek Septi. Mari dengan pengharapan di hadapan Allah senantiasa kita meneruskan kehidupan, dan biarlah penghiburan, kekuatan senantiasa diberikan Allah bagi kita semua. Iamoto kada pa'pakaran alam. Ta mentengka tama kayun acara ma'pentallun. Iamotu ke denni penyampaian jomai to ma'parenta lako, inde mako memparampo. Kurre sumanga' to panabenna pembawa acara. La umpokada ba'tu pira-pira parenta. Meliatu. Tabe' lako torro indo' sia torro ambe'. Di syuting tuh nih, mentiro kami ya. Belanna apa? Lihat kok ke sini. Itu ya, ada kok di TV nah. La male mo te nene'. Iamoto tu penyampaian jomai Lurah tu pira-pira kaparalluan, tu lepo melo sola nasang lako kalena, kurre sumanga'. Ta mentengka tama kayun acara ma'pena'pa', iamotu penyampaian jomai ketua panitia oleh Nenek Seli. Kurre sumanga' tu wattu nabenna pemandu acara. Lu jomai panitia kikua tabe' lako sumguleng karara'na to parengnge' sisola sangayokana. Tulak parandangan to dolo. Kupessiman lako to ma'parenta, lako Bapak Lurah sisola aparatna. Kutontong mekatabe' lako Ibu Pendeta, sisola batu majelis gereja, jemaat Kadinge, sia mintu' petoekon agama, lu lao mai Stasi Kapa'. Ku ma'kurre sumanga' lako kita mintu' to rampo tongko' nanti attu pa'kaburusan. Mekatabe'na' lako mintu' to ma'rapu, sia lako mintu' to ma'rokko lan te attu pa'kaburusan. Selama dibentuk tu kelompok kerja atau tim kepanitiaan, na dipamulai tu sara' tanggal Dimulai tu sara', Pak, dete tanggal pira to, sisa tamu kira sisa tua. Ya, bisa inde. Mulai tanggal 18 Juni 2018, tanempo sara' itu jona sara' tapana'ta sola nasang lan te acara pa'kaburusan tomatuanta Nenek Setti. Pira-pirakanni tu koordinator-koordinator seksi. Na iate aku te diangka'na sebagai ketua. Na iatu umuru'ku la mendekatimo 70, sipatumo layo-layo. Na te manengku tiro te acara te dipogau'. Ta'pa kutiro te lan lili'na Tiro Padang, ba'tu ada' Tiro Padang, dini mantanang batu. Jadi ini memang dikua kombai minaki buda tu kekeliruangki tu panitia. Iana tang susi, konna denpi itu tomatuangki, mbe di siapa sangpapa'na dona lu. Mipakilalakan kumua susi to tengkana, susi to tengkana. Saba' iatu kulambi'na ta'pa kulambi' tu ke lan aluk te Tiro Padang, ba'tu ada' Tiro Padang, tu disanga mantanang batu. Denmo inde lao Simbung tonnanu tonna pa'nenerangki ade' disanga inde lao Simbung tonnanu, sia Ne' Lele, patamanang, na diosokan batu, pata'pa kami kidadi, mbai tomatuangki, mbai siwitti, patene indo'ki. Iatu posara'mi, ko iamo te mai tomatuangki. Jadi, manengkote, manennote tatole te. Belanna iate na dipasusi te, ke sara' susi pi te, iake na lalu songkalua, ko nang la mantanang batu ki apa ko ditiroanni allo. Iate pakulambi' dukamo, ianna den la ma'batangmo mane ri digarrai tu balakayan. Mesangkin tu tedong jo tu laka balakayan sola parete sia bumbunna. Jadi ko ianna den salana te kipogau', belanna asing lako kita sola nasang, apalagi te mai anakku, tantu tae'pa natiroi. Iate mai tomatuangki dona lu susinna sia Nenek Gebi, ia manna bro sama papa sejajar do to, ko tantu natiro maka pang te mai Nenek Lele pirang bongi. Atau tae'pa raka. Jadi, lan te berjalanna sara', kemungkinan kami jadi panitia buda kekeliruangki. Sering-seringkanni bersenda gurau. Kipasialla' ma'popeta. Belanna kikua ianna den te gangabang, biasa te tamengkilala, itu penghiburan. Iamoto ki biasa ma'popeta ki anu, lako sulu'ki Papa Lisa biasa na ma'barungka. Kukua ada anna den te gangabang. Ya. Ia to ki masikola tenang, biasa kasiseng pada to jolo. Jadi iamo to na biasa kikilalai to, ya sipaningokan. Ya, jadi sekali lagi lan te kepanitiaan lan mintu' seksi tantu buda kikiliruangki lako pa'rapuan, la buangan kada, la iate apa kipana'ta, mungkin tae' nasusi jolo penaanta tu tarencanakan. Apa ke susimo to belanna mati' to maliluki, kikua ko na kita nasang tu la umpemaloi, belanna iate kami panitia na keluarga bangsia.